Oua, oua. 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 Pe whanau o whai hono auni e maukoloa. Sia mai kai pilimi. Ngā lulu. Ngā lulu. E pilimi sia mai kiai. Sia mai ke koloa hange ha neve. Oua. Oua, oua, oua. La, la, la. Ko alke melo ngai koloa. Aua, ko ia foki vivi. Ke sia mai kiai, ke sia kiai pilimi. Se ki he pilimi. Ko mau koloa ke te ke whakatau. Ke whakatau at na mau ha fukilo. Awi, vivi ko fala fiha e. Fute wanoa fala hina ko e fihu. Ko fatfa ania. Ai pelo ngata maiki. Ko fata. Fatfa e ya. Ko fiha e vivi. Ai hiri ko te pile. So ko tahani mai ia mota. Wanoa fotuika he. Ko hai fe mau koloa. Koloa whakatau. Awi to atu. Ai ke mari a sione. Ko sione te ke mari. Iyo oua. Ko ia foki. Awi to atu. Vave o moma. Iyo, sio que koloa. Mira. Oua. To atu ia fala ko ia tuika. No, tai no fola que tau sio ko tau toxia. Look at that fute wanoa. Fu fala fiho fute wanoa. Wow. Thank you for all of those people. Hello, ngalo afe. Cause ayo fola makoloa. Koe ni kos kamata eke lila fiha fala wanoa. Ina. Fatu fa e valu. Fala e taha ua. Awi. Fala hina. Oua. Moshe ke fu fatfa koe. Oua. Eu ai tu asia ke ilo. Hi, Des. Oleva que alo fica e que mau ha miliona e mau koloa. Awi! Koia foki. O kai koe osi e ia koe fotuha ke koe. Fotu koe sai ke tau ilo. Fotu koe katoleta koe fatfae taha katoleta koe. Koe fatfae taha katoleta koe. Koe ngat lau nima. Koe koloa. O ke sia kiai pilimi. Pilimi lose. O ke sia kiai hoki la. Que se kiai. Se kiai ko hai.
Koe fuatanga e wasa koe. Koe hae. Mea koe. Yai. Koe hae. He. Koe hae. Koe hae. Koe ya. He. Koe fuata. Koe mat. Fijo koe. Fijo e ua koe he. Koe fijo e ua koe he. Tamai ki hek fola koe a lota whare. Ua. O vale pe nau tai poto la langa nau longa fala nau tole. Sai kama ke iriwa tau ngawara o ana ui O e ia koe hakoa, koe fatfa koe. Haka no ui ngatu koe mea koe nara siweti. Fatua malele ai ulo tonga pele tai nini. O fala fefeka e fola koe lalo koe. Lots. Fatua malele. Hilda. Koe aia ke mari ta whanau. Kai kia hap. Koe hime supervisor whake ko kotuika. Hala pero que Okay guys, kai peke ki hulu ke mau ki so off makoloa. Bye bye.